Viš, mali šta bilo, ono, znači, provala samo takav, eto, ništa. Ovaj dušo mi ni dano tako, ovdje što je preživeo, naš, kod nas u Bataji, ništa, on sad u Beograd, znaš, i sada mu tamo, naš, kao, naš, popederiso se, naš, ko sa je neka on faca, znaš, ide na taj rave, naš, stalno nešto izlazi s tim, ono, fencerima tamo, i, ali nema veze, znaš, ono, ja ga gotivim, znaš, znamo se ko klinci, znaš. U principu, znaš, kad se s nekim, znaš, toliko dugo, onda naš nema veze kad se ne čujete ili ne vidite naš duže, naš tu uvijek ostane što ste imali pre i ništa što bilo. On kao meni, Desislav išao, kao da sam ga znao, kao želeći da izađemo jednom zajedno naš u Beograd, jako bi ove može što šta fali, kao naš dobro i be, ovamo ima svašta, naš pobegi su ludilo bre uvijek. I kao, ali da se naš, uzemo ekser, znaš, pa ovaj kažem, pa znaš, kao, što će ti ekser, šta, ne kapiram, znaš, kao, jel idemo nešto da, ono, šljakamo za kintu, znaš, a znam ja šta mi on kaže, nego, znaš, a meno se, znaš, ja pa je lud, čisto da, znaš, da na teren da on kaže to što hoće, znaš, da bi mu rekao svoje mišljenje o tome, ovaj, pošto ja protiv toga, i ništa, i on kaže, vele, kaže, ma ne, be, to slavišu seljaku, znaš, kao, tako, on zaza, što sam ja kao bataj, ali ljuti se, ništa, kaže, ono, be, se zgutamo, be, ali ono, malo sekserimo, znaš, kakav je feeling, priča, meni, znaš, opisuje, kaže, to te onako, znaš, sve ti lepo bude, pa kad nas, ono, se okomaziš i to ti lepo, ko ono, kaže, kad si pijan, zaljubljen, ali 100 put bolje, znaš, vele, znaš, a ja mu kažem, znaš šta, meni to ništa ne treba, znaš, jer ja to sve mogu da osetim i ovako, znaš, ja to imam u sebi, takav sam ja, u principu čovek, znaš, imam ja sve, sva ta osjećanja, znaš, imam i ono ne treba meni, znaš, nikakva droga da bi ja sad se tu, znaš, da bi kao gutivio take, znaš, ili da bi mi bilo lepo kad izađemo, meni to uopšte nije potrebno. Znaš, kaže, nasla više, kaže, seljak si, kaže, ne smeš, kaže, nije, brate, ne smem, nego neću. Znaš, što će mi to, u principu? Kad može sve to i prirodno da se postigne.